Sou, moien alleguer, ech sinn de Rabio vu Luxgame selwer. Mir sinn hei elo grad op dem Belval a wéi der gesitt ass hei scho bësse méi lass. Et ass fir de GTA 5 alles virbereet ginn. En ass elo haut um Mëtternuecht verkaf, well de 17 erauskënnt, Mëtternuecht verkaf. An jo, de Wandel ass amgaangen e bësse virzebereeden. De Flo ass an der Stad, do gesitt der och nach aner Videoe vum Flo. A bis dohinner. Sou, ech hunn hei ee Kolleeg getraff. Ween bass de? De Ramonius. Ramonius. Wat méchs de hei? Ma ech sinn hei fir GTA 5 ze kafen. Wéi ech gesinn, geet och grad d'Dier op. Oh ja, Sequenz. Mee wéi eng, firwat, firwat keeft de, firwat déi Konsol? Well ech sinn en ganz grousse Fan vun GTA säit GTA Vice City an 3 inklusiv. An wat ech erwaarde vun dem Spill ass bessere Grafik, bessere Story, bessere Missiounen, bessere Gameplay. An ech hunn héieren, dass de dass de Map ausgesäit wéi Ninja Turtle an an déi Strooss si méi breet ass, ideal gutt fir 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 Rennen, Coursen an esou. An jo, dat ass dat ass alles wat ech weess. A fir fir wéi eng Konsol keefs de? PS3. PS3. Éischter PS3. Allez, ciao. Wou bass de? Dee kriss du och een GTA 5 Exemplar privat. Ah, well GTA 5 geil ass. Well GTA 5 geil ass. Wéi eng Konsol hues de? Xbox. Xbox. Voilà, et sinn iwwer een Playstation an een Xbox. Allez, wie gewënnt haut? Wou bass de? Ech sinn den Andy. Dat ass den Andy. Firwat kriss du de GTA 5? Ech kafen de GTA 5 ganz einfach well ech déi aner Deeler och gespillt hunn an mat der Zäit de Spill huet sech evoluéiert an dat wat se elo mol gerecht ginn hunn wat nei US dran ass et ass ganz vill op Lifestyle gesat ginn net méi op nëmmen d'Gangsterei et kann een vill Aktivitéite maachen et ass méi Realismus dra gemat ginn. Dat wat am Alldeeglechen dran ass, huet sech bäigemat an dat ass wierklech esou schlëmm wéi et huet. A vu wei eng Konsol keeft der? Ech kafe fir d'Playstation 3. Fir d'Playstation, zwee Playstation, een Xbox. Ciao. Sou, moien, wee bass de? Kevin. Kevin. Du kees och de GTA 5? Jo. Firwat kees de? Oh, well ech all GTA kafen an ech denke mer, datt ech e muss kafen. Ass Traditioun ze kafen. A fir eng wat fir eng Konsol keeft der dann? PlayStation 3. PlayStation 3. Steet 2, 2. Sou, moien, wee bass de? Ech sinn den Dan. Nach een Dan. Méi Dan, ëmmer gutt. So, wat erzielt der zu GTA? Einfach well ech mega Fan vun dem Spill sinn a well ech einfach all Spill dovunner gespillt hunn. Ech einfach wëll fannen. A wat fir Konsol? Playstation 3. Playstation 3, Playstation 2, Xbox. Allez, ciao! So, moien, wee bass de? Ech sinn den Jay. Jay, firwat erkeefs de GTA 5? Ma ganz einfach well ech Loscht hunn ze spillen. Ech hunn déi aner och scho gesinn, déi aner och scho gespillt an dat ass dann dann eng gutt Suite. Ok, an fir wéi eng Konsol keefs de? Fir d'Xbox. Fir d'Xbox, allez. Wat da keefs de da de GTA 5? Ma ech hat mer schonn de GTA 4 kaf an jo keng Ahnung, et ass einfach, et ass sou wéi real life, just keng Ahnung, dass et eben net richteg ass an ech weess net, mech Kanns halt Schäiss bauen, ne? Jo, mécht einfach Spaass. Wat fir eng Konsol keefs dat dann? Playstation. Playstation, 3, 4, Playstation. Voilà, merci, ciao ciao. There is the base. We are the ladies. Mic check, one, two, one, two. Uh, I represent, this is what I do. To any beat, anywhere, I'ma give it to you. Best beware, open your ears to the truth as I push my rhymes through the microphone booth. Boom, I do what I want to. What the hell you gonna do? I'm the man, I lace the plan, fool. Any bands that I kick is for your mind, fool. I'm a pimp, so I be up in your mind. But don't be a lame or trick up in this basket. What's the use of the fame when you ain't paid? I go back to a ticket when I got made. Got paid, got laid for the rhymes I lay. On the regular, I flow spectacular, original. My dope is natural, straight out the underground. Yeah, I'ma give it to ya. Yeah, I'ma give it to ya. Give it to ya. Give it to ya. Yeah, I'ma give it to ya. So accurate, even more immaculate. The money green tastes better with the salad dressing. Let me break you off and listen. You got the wrong expression, cause I'm swinging like Tyson. You got the wrong impression. So heavily sedated by the melody, reanimated by the break beat. I bring heat. Here we go. Yeah, I'ma give it to ya. I owe you, now you owe me. Everything you love, you got from the OG. Everything I gave you, mostly for free. And now you wanna act like you don't know me. Don't you know it's so cold in the tea? Lost your fake friends, now you're so lonely. Telling on your crew, snitching on your homie. A girl spread out on my mantle like she a trophy. I owe you, now you owe me. Everything you love, you got from the OG. Everything I gave you, mostly for free. And now you wanna act. Rolling down the street, smoking indigo, sipping on I got me some Seagram's gin. Everybody got their cups, but they ain't chipped in. Now this type of shit happens all the time. You gotta get yours, but fool, I gotta get mine. Everything is fine when you're listening to the D.O.G. I got the cultivating music that be captivating me. Who listens to the words that I speak as I take me to drink to the middle? Rolling down the street, smoking window, sipping on gin and juice, laid back. Later on that day. My homie Dr. Dre came through with a gang of tango break. And a fat Allez, huelt mat, huelt mat! Mic check, one, two, one, two. Uh, I represent, this is what I do. To any beat, anywhere, I'ma give it to you. Best beware, open your ears to the truth as I push my rhymes through the microphone booth. Boo, I do what I want to. What the hell you gonna do? I'm the man, I list the plan, fool. Any verse that I kick is for your mind, fool. I'm a pimp, so I be up in your mind frame. Don't be a lame or trick up in this rap game. What's the Sou, wéi der gesitt, ronderun maachen se, maachen se op, egal, maachen se grad zou. Mär sinn déi lescht déi erausgaange sinn. Mär hunn et an et ass wierklech genial. D'Chartoune huet wierklech gutt matgeschafft. Mär sinn do ënnen duerch d'Géigend gelaf, emol hunn se eis ugeschwat, well mer éischter erankomm sinn. Mir konnten esou vill Videoe maachen. Villmools Merci un Sartone, villmools Merci un déi Leit déi dobanne waren, villmools Merci datt iwwerhaapt esou en Event hei war. Einfach villmools Merci Jongen. Bis dann, ciao ciao.